Mɔyɛ ŋa kɛ thɔm, mɔyɛ ŋa kɛ thɔm, ji̱ ram bi ŋal ben ɔ. Mɔyɛ kɛ thɔm kɛ ji̱ kɛɛl. Ji̱ ram bi ben ɔ, mɔyɛ kɛ thɔm kɛ ji̱ kɛɛl. Cɛ bɛ raar yɛn ni wi̱cɛ kac cut bɛ thil a riɛk. Kɛ broken news da̱rɛ wut ti bä lan ni kɛ broken news ti gɔw. Ti bä lan ni kɛ broken news da̱rɛ wut. Gat Kuɔth mal mi di̱i̱t, Gat Kuɔth jɔa mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Gat Can Biɛl mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lät kɛ mal yɛn diaal, yɛn iti ciaŋ moc, tia ben tiaŋ moc kɛ thɔm ti. Yɛn iti 20, 30, 30, 30, yɛn iti 30 ti. Cɛ gɔaa wä cia ben. Mɔ yɛn ŋa kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm. Kɔŋ Pal mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔŋ Pal Buk Jiö mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gat Can mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɛr kɛ mal ini diaal, cia wä kä 41. Kɔn ni walɛ bi na bɛ gut ni ŋɛn news. News ka kɛ liŋ, news cɛ nyɔk kɛ tuɔn kɛ jël kɛ wä ni na kɛ wä. Angel Pok mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Rachel, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Rachel, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Rachel. Thank you for coming. James Rico, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mut Gat Kuɔth, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Mut Gat Kuɔth, Mut, mal mi gɔaa. Bright, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yes, you give me thumb. Thank you, thank you. Thank you for the thumb. Thank you so much. Colonel Galuak, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mama Mual Dial, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you for thumb. Mama Mual Dial, ŋu ciɛ yɔrä kɛn walɛ mi wath, mi yɛ thɔn walɛ. Ma ciɛ ŋä nɛn cɛ gän di di yɔrä kɛ. Tɛk mi di thiec kɛ ji̱ tɛk mi tɔt mi di thiec. So mi cɛ lu di yɔrä kɛn walɛ Mama Mual Dial. Man Wayami. Man nya Borjo. Mara mi thuɔk. Man nya Borjo. So di di yɔrä kɛn walɛ mi cɛ thuɔk, mi cɛ thuɔk. Cɛ go̱r di yɔrä kɛ lakin cɛ ŋɛ, cɛ budu go̱r, cɛ budu go̱r ni. Ka jɛ, mi la yɔr kɛ ji̱n ci telephone mi ruac kɛ kɔn cɛ jɛ kulu kulu. Kɛ budu wa kä Mama Mual Dial cɛ dirɛ page nan mi ci na yɔr kɛ jɛ. But page du mi la yɔr ŋɛ kɛ cɛ go̱r, cɛ go̱r, cɛ go̱r ka jɛ. So ci nɛy ti ŋuan cikɛ duɔ̱ɔ̱c kɛ ci nɛy ti ŋuan a yɔr kä kɛn cɛ wä piny ka jɛ. So Riɛk Mayɛl, Mayɛl mal mi di̱i̱t, mal Riɛk Mayɛl mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tas Lɔy Kiɛɛr mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr yɛn ni diaal cia bi ni cia cukɛ nɛy ti kuɔr, nɛy ti kuɔr wi̱i̱ kɛl, wi̱i̱ wäl kɛl, okay. 114, good. Let us go. Ci ko̱r nyieny kä Ulaŋ. Ko̱r ci nyieny kä Ulaŋ. Ko̱r mi di̱i̱t ci nyieny kä Ulaŋ ni ruac kɔnɛ. Yɛn i̱ di kɔn tɔ gaat Ulaŋ. Go̱rɛ ɣöö bia ji̱ ciɛ nan bia kä guil. Ji̱ ciɛ nan bia kä thiec. Go̱rɛ ɣöö bia ŋuɛn bia kä guil. Kɛ ta̱a̱n tɛkɛ. Tɛ ko̱r mi nyieny kä Ulaŋ. Ulaŋ Diw Ga̱a̱y. Cɛ tɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ i̱ Sweet B. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nyaadä, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nyaadä, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyaɣɔk mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Ci ko̱r nyieny kä Ulaŋ. Ciɛ läŋ ci tɛ ko̱r. So go̱rɛ banɛ ciɛ läŋ banɛ kä guil kä Ulaŋ. Ciɛ läŋ banɛ kä guil. Kɛ mɔ ci tuɔɔk kä kɛ mɔ. Mɛ diɛw jɛ ɛn ma päth Ulaŋ. Diɛw jɛ te pay mi jɛ te ket. Mi jɛ, mi kärɛ yier jiɛth kä diɛw jɛ. Tɛ guäth mi nan. So jɛ nɔnɔ, ko̱r cɛ tuɔɔk, ko̱r mi di̱i̱t. Te na ko̱r mam ruac kɔnɛ, mam ruac ni mɛ te na ko̱r. Ni wä la guɛl ni na. Guɛl ni na kä Ulaŋ, yɛn gaat Ulaŋ. Kan telephone kun gaat Ciɛ Läŋ, kan telephone kun bia duɔy. And then ni walɛ bia ni lɛ nyɔl rizɔlɛ kɛ kɛn diaal wä cɛ wä di ko̱r. Lakin ko̱r te thin mam ruac kɔnɛ. Ŋut ɛ ko̱r. Kɛl nɔnɔ. But wɛ gɔaa kui̱ mi tanɛ thinɛ, wɛ gɔaa kui̱ tanɛ thinɛ. Kui̱ tanɛ thinɛ wɛ gɔaa. Kui̱ Wayami wɛ gɔaa mɔyɛ ŋa kɛ thɔm. Kui̱ Ami wɛ gɔaa. Tɛ̈t, bia ŋa moc kɛ 1 minute. Bɛ lat kɛ thok Nuɔrä kä bɛ nyɔl thok Jalapnä, kä bɛ nyɔl lat kɛ thok Li̱thnä. Tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ go̱r kɛ yiëth. Ca tɛ̈t ca kä moc warning ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ tim bɛ diɛn yal ɛ mazlum ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ tɛ̈t ca kä moc warning kä ɣöö thil tɛ̈t ti go̱r ɛ kui̱ yiër ɛmɛ. Thil tɛ̈t ti go̱r kɛ kui̱ tɛ̈t kɔn liɛŋ thok Nuɔrä kɛ yɛn kɔn maar yɛn tɛ̈t la bia bä gaat na ti kɔn maar yɛn kɛ tɛ̈t. Go̱rɛ ɣöö bia lar ciɛ mɔ dɔɔnäkun. Yɛn ti kɔn te ciɛ man dɔɔnä kiɛ di tɛ̈t. Bia lar ciɛ mɔ dɔɔnäkun. Kä yɛn ti kɔn cia kuɛn kɛ tɛ̈t kä dɔ̱ŋ tɛ̈tdun cɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ liŋ lar ɛ jɛ ɣöö ca lar nɛ nɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn walɛ mɛ ca yɛ moc kɛ 72 hour kärɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bia jiɛn bia wäth, bia wäth kä Makal kä bia wäth kä Western Bank kɛɛliw. Western Bank, i kuɛ West, Eastern Bank, sorry. Eastern Bank kɛɛliw bia wäth thi̱n. Ca wä kä East Bank mɛ kɛɛliw ca yɛ go̱r thi̱n. Ca wä kɛ Eastern, thank you, Guiŋä kɛ Räŋ, thank you so much. Tɛ̈t ca ja̱a̱ŋ ca rɔ dol ca wä ca tɛ̈t ca go̱r kɛ East Bank. Ɛ kɛl mɛ ci tuɔɔn nɔ mɛ mɔ warning mi di̱i̱t mi a tɛ̈t ɛ thi̱n. Yɛn tɛ̈t mi cia rɔ du rial kä. Tɛ̈t kɔn liɛŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi cia du rial kä. Ŋa̱c ɛ jɛ run kɛnɛ muɔl yɔr bi wiɛɛ mi dan ca ni nɔnɔ ken ɛ ŋa̱c kɔn tɛ̈t kä thil ram ci ni ca yɛ la lär kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ko kɔn cäŋ mi la nyieny kɔn yɛn tɛ̈t ɛ mi la wiaa nɛy wä ma̱a̱ ɛ. Kulɛ mi ni wä yɛn cia ram maar yɛ cia yɛ ŋäc. Jɛn dee lar yɛn, yɛn tɛ̈t. Yɛn tɛ̈t, tɛ̈t tekɛ kɛ mac kɛlɛ, yɛn tɛ̈t, tiakɛ mac kɛlɛ. So, tiakɛ mac kɛlɛ ɛn tɛ̈t di mɛ, ji̱n wä luny gui̱i̱rä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, waŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛ̈t fɛn ci gua̱a̱ ben ba dhɔru ba waŋ, ma ci ɛ go̱r ɛ wä biɛ wi̱i̱ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Yɛn tɛ̈t, tiakɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɛ̈t di mɛ. Ja̱a̱ŋ bi dan guɛy ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn nyieny ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ nyɔr yɛ. Ko ja̱a̱ŋ thil guan maarä. Ɛn in gɔaa ni nhɔakä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ thil ram maar jɛ. Cäŋ ni ni kɔn te jɛ kɛl nuɔ̱ɔ̱r te kɛ näk kɛ bä. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ti tia kui̱ mi yɛn tɛ̈t cia tekɛ la̱t. Ŋän yɛn car la pa̱r ruac lɔr, car la go̱r bä ra päl kɛ ruac. La ruacɛ kɛ reason mi cä ŋa̱c ɛn wun ɛnɛ ɛ lät rɔɔdɛ. Ruacɛ kɛ mi ŋa̱cä ɛ lät rɔɔdɛ. Mi ka ŋa̱c ca la ruacɛ thi̱n cia mi ni du tɛ̈r cia mi la̱t. Cia mi ni du tɛ̈r cia mi la̱t ca wä tɔɔk ɛ du tɛ̈r mi la̱tdä. Ti dun tɛm la latdä. So latdä duŋ tɛr kɛ wun nɛ tɛkɛ mi ŋa̱c ithin wä tɛm mi lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ mi wee tuɔɔk run bia bä wiɛ yɛn tɛr bia wä karɛ jɛ liŋ. Fi Junub Sudan, fi Malakal, fi mushkila fi Malakal. Abna Denka fi katiba ismu Mazlum amalu warning le Shuluk fi sharq. Galu ma fi Shuluk yaskun fi sharq Nil. Ma fi Shulkawi yaskun fi sharq Nil. Gal Shuluk kulu yarhalu fi gharb Nil. So, hasa amalu 24, amalu 72 saa, amalu inzar 72 saa. Hum bi gulu kulu Shuluk, ma derin Shulkawi fi Malakal u fi tijah bita sharq Nil kulu, gal ma derin Shulkawi. U jahazu nufusum ashan yamshi yashakalu Shuluk. So intu Shuluk baden ma titfaja tugul, wallahi nina ma saminahu u ma arifnahu, wa nas del fajauna, ma fajawakum. Intu bitamshu hinak bishilu, Denka bishilukum min giddam iyalkum, bishilukum sharib ta shaklu shakl bitam shan hina yishilu aradikum. Ya hu da jakum. Intu kan tishufu mawdu Nuer ya muhim. Nuer ma shal ardi bitakum. Nuer ma gal aradi ta Shuluk da aradi ta Nuer. Nuer ma shak raja fi mahallu. Lakin Shuluk, Denka bigulukum ma derinakum. U lisa bitashaklu lom. Bigulukum ma derinakum u lisa bitashaklu lom. Ya hu jakum. Hillu mushkilatkum. Intu hasa baad kida, khallikum jahizin. Ana mutaakid, bukra baad bukra, hatasmau al kalam al ana gultu da, da kalam hagigi. So, intu Shuluk, baad kida, Shulkal basma rutan Nuer, wa Shulkal basma Arabi. Wa nihna taban binzib, bingul hay lan nihna, akhuna Okuny wagif maana, Diktor Okuny wagif maana, wa nihna kaman binagif maakum, hatta lo bitashakluna. Lanu ma kullu Shuluk ya gaidin yashaklu Nuer. So, ya, ka wä diɛɛr, okay, okay. Da al hasil. Fa ana dair agul lekum innu al kalam da, ashan Okuny bigif maana, Okuny gaid yishajja, Okuny zol kwais. Ma kullu Shuluk kaabin. Wa ma kullu Shuluk al bigulu mashin yattahidu Nuer, yahrigu manatik Nuer. Fa nihna ashan kida binagul lekum innu ya Shuluk, fi haja jayikum. Lo nihna al saminahu binagul lekum fi haja jayikum. Fa intu Shuluk agifu, agifu ala kurenkum. Baad kida Denka gabbal lekum. Fa de risala bita al basit de agulu le Shuluk. Wa shukran. Narja le rutana. Lar ne derɛ ne tɛ̈t, lar ne kɛ lär kɛ wunɛ ne. Ca kɛ moc kɛ 72 hour. Ko ca wä min pen ji̱n yɛn tok tharɛ ji̱n. Nuɔrɛ kɛn min pen ji̱n yɛn tok tharɛ ji̱n. So kɛ ɣöö kɛn wa guic ni nuɔrɛ kɛn ca ja̱ŋ ɛmɛ mɛ näk ɛmɛ ca ja̱ŋ bikɛ näk bi dhɔriɛn mac ka guic kɛn wä wuɔc kɛn kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö cikɛ te buɔ̱m. Kualɛ nɔanä kɛ ba kɛ wä bikɛ wä yiëë kɛ nuɔrɛ ba kɛ wä thup ba dhɔriɛn kulɛ mac ka ŋa̱c ɛ tɛ̈t ruac ɛmɔ. Tɛ̈t ca guic ni mac ti kap kɛ kɛn ka guic ni wä nɛnɛ ca guic ni bikɛ wä bi wä yiëë kɛ nuɔrɛ ka duŋ jäŋ ka guic kɛn jäŋ go̱r jäŋ cɛ go̱r kɛ. Kɔn yieen kɔn kɛ kɛ wä gak ni kɔn kɛ Wulony. Lakin ci gak ni kɔn kɛ tɛ̈t diaal gak ni kɔn kɛ ji̱ Wulony inan in cɔal a guɛl lakin yɛn tɛ̈t puɔ̱ny kɛ nya gatkiɛn bɛ naŋ. Ca kɛ wä kueŋ wee am wee mäc ca jiök kua wä yiëth kɛ nuɔrɛ ci wä rɛy lɔkä mi wa go̱r lɔkä kɛ luŋu. Ŋu mi a naŋ kɛ kɛ lɔw lɔw ci thiekɛ ŋu mi a naŋ kɛ kɛ lɔw. Ɛ tɛ̈t ca nya kɔ thiek rɛ pa yɛn tɛ̈t kua ben mɛ wee a tɛ̈t rɛy lɔkä mɛ ŋu mi a naŋ kɛ yɛ lɔw. Tɛ̈t lɔw thiekɛ yɛ ci ŋuan ci pan gak kɛ thiekɛ yɛ. Derɛ wee a dɛl naŋ wee a dɛl naŋ ji̱ pan gak ca yath naŋ ji̱ pan gak. Ëë ji̱ pan gak ca nyimaar kuɛn kɛn ëë ca nyaadä naŋ kɛn ci dɛl ŋuan ɛn di nyiey na thi̱n. Di lɛ wee nyiey na ni rɛy lɔkä tɛ ma di yɛ lɔw lɔw thiekɛ yɛ. Mɔn ci jaŋ rɔ kuny jiɛ ŋa̱c ci gar kun kun nan ci jaŋ rɔ nyɔl lu yɛ. A jɛ nɔnɔ a ji̱ Nasir cɛrɛ mi cɛ lar yɛ a ji̱ kɔlɛ ji̱ Nasir ji̱ Ulaŋ. Ulaŋ tɛ ko̱r. The same thing cɛ rɛ kɛ ko̱r ci tuɔrɛ Gaja pan ko̱r ci tuɔrɛ Gaja pan ca joc ɛ Gaja ci Gaja cikɛ state soon cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cokiɛn. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cokiɛn ɛ Gaja. Okay, ŋot short bor, okay. Ŋot Gaja cuŋ kɛ cokiɛn kä ca na joc ɛ kɛn ko Gaja mi ca dolar kɛ ca lo̱k kɛ lɛl jɛ kɛn. Ca jiɛc wur mi ca lo̱k gar kuɔth kɛn nya na yɔŋ diɛw jɛ. Ca kɛ juɔc Gaja kɛ yɛn Gaja tɛr ko loc kɛl. Cuɔr jɛ lɛl däp däp. Cuɔr jɛ lɛl cie wä bia yɛ ga̱a̱c ɛn ko̱r ɛmɛ yɛn Gaja. Mäni Gaja tekɛ mɛr kɛmɛ go̱o̱rɛ wä bia rɔɔdun com. Go̱o̱rɛ wä bia ruac kɛ jɔw kɛl. Go̱o̱rɛ wä bia lät kɛ jɔw kɛl. Mäni yɛn Gaja tekɛ mɛr kɛmɛ ti ko̱o̱r run bɛ la weekend. Kä kɔn kɛ mɛr kɛmɛ kɛn Australia walɛ mɛ weekend kä ji̱ Australia. Gaja tekɛ Australia go̱o̱rɛ nyuur ɛ gɔaa. Gaja ti kɔn tekɛ US go̱rɛ good communication mi gɔaa. Cuɔrɛ jɛ käm kui̱ kɛl cuɔrɛ bi nyi̱n ni jɛn kɛ cie nyaŋ wun nɔ nyi̱n ni jɛn kɛ yɛn diaal yɛn Gaja. A bia naŋ ni yɛn Gaja kɛ naŋ kɛ wun ni nyi̱n ni kɛn kɛ cie nyaŋ wun mi la mɛt kɛ kɔn jaŋ ni nyi̱n ni kɛn kɛ cie nyaŋ wun. Ba yɛ mɛt kɛn Gaja ti kɔn tekɛ kumɛ ɛ dun cie nyaŋ wun kärɔɔdiɛn kɛ go̱r ba yɛ kulɛ mi ma piny. Yɛn Gaja derɛ lesson ko kan ni mi dan ni ca cuɔ Gajo cuɔ Gajo nyieny ni kɔn kɛ cie nyɛ liɛth kä wa mi na kɛ cie läŋ kɛn the same time. So kä cuɔ wee ni yɛn Gagwaŋ tiar ar gɔn cuɔ Gagwaŋ ko kɛwna. So the same thing kä Pan Gak ba na jo ci ni nyieny ni kɔn kɛ ni kɔn tɔ kɛ jo nyaŋ nyieny ni kɔn kɛ cie kɔc bor kɛ nyieny ni kɔn cie kɔc bor nyieny ni kɔn jo nyaŋ kɛ ci thiäŋ tɔ thin ɛnɔ na kɛ na ɛnɔ. The same thing kä Bentiu ba na jo buli cia te thin kä ba wä dhɔr buli ba wä bo kä ba le jo cikɛ yɛn kä ba le ba kä wä bo kä ba dɔk jo cikɛ yɛn kä ba dɔk ba wä bo kä dɔk ba kä wä na. Pan tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. The third news tɛ mi tuɔɔk kä Bentiu pan. But gar Bentiu go̱rɛ wä bia clear ni kɔn tɛ kiam go̱rɛ wä nɛnɛ bia clear kä kɔ kɔn ni ti kɔn in te ni raar kɛ ni kɔn te ni kɛ media. Ko ci ni thum mɔ ka ci ni bi lar. Ko ŋän nyin Bentiu mi ci kulɛ ben kä ram mi te rɛy Bentiu jɛ la dɛkɛ. But nɛnɛ ca lar ŋa ram mi gɔaa, lar kɛ wut a yɔal garɛ cɛ kulɛ wen nɛnɛ. Nɛnɛ ca wä Gatluny Jɔw, duŋ Gatluny Jɔw. Gatluny Jɔw, ram mi la may rɛy tɛl, a luɔc jɛn ni ti nyɛ Gatluny Jɔw la may rɛy tɛl. So rɛy tɛl a wɛ kɛ kuar. Kɛ rum waŋ. Bä rɔ mɔ kɛ bä wä kɛ ri̱i̱dɛ ri̱i̱ cieŋ wä na la gɛr kɛnɛ. Bä wä kɛ ri̱i̱dɛ bɛ rɛy tɛr bɛ kɛ kuar. Kɛ bɛ buɔy nɛ kiɛn päl bɛ rɛy diaal bɛ kam raa. Bɛ kulɛ bä nyɔk ko̱ tɛt. Ku tɛt la guic, ku tɛt la guic, ku tɛt la guic. Bi tɛt bi war rɛy kiɛn guic ca ba buɔy nɔ jieth duɔr. Kä jɛn tɛk kɛ rɛc. Kä kɛn dee kä jɛn thilɛ buɔy. Kä jɛn cu tɛ̈rɛ ku la gur kua la guic kɛ ba la guic kɛ rum waŋ ni mi̱rä ba jiɛ lɛl ɛ buɔy ni kä jɛn tɛk ɛ munä. Kä tɛ biɛl a yieth ɛ tɛ̈t. Go̱o̱k ɛ tɛ̈t rɛ yieth pany kä ko̱l ɛ munä gat rum pɛl pɛl mi la ko̱l ɛ kɛ munä ni yieth ɛ tɛ̈t. I̱ tɛ̈t ɛ guic inɛn kä mun ɛ tɛ̈t kɛ buɔt. Ci tɛ̈t wee gar Gatluny Jɔw gar ba rɛɛr jɛ gar. Gatluny Jɔw ba lar jɛ ca bi jɛ kä thuk kɔ rɛc kɛ. Ca jiök Gatluny Jɔw cɛ wee yɛn di tɛ̈t. Tɛ̈t yɛn di. Ca jiök Gatluny Jɔw cɛ wee kɛ thuk nuɔrɛ cɛ wee tɛ̈t yɛn di. Ca jiök mi nan kɛ run waŋ, kɛ run waŋ mi nan. Tɛk kɛ dhol ma tɔt ma te rɛy tɛ̈t wänɛ mɛ dhol ma dun tin te rɛy tɛ̈t. Dhol mɔ kui̱ ɛ kac. Dhol mɔ te rɛy tɛ̈t wänɛ mɛ dhol ma tɔt te rɛy tɛ̈t, te rɛy tɛ̈t wänɛ mɛ kui̱ ɛ kac. Dhol mɔ jɛ lar diɛ ca wee jiɛn cɛ wee tɛt. Ca wee dhol mɔ cɛ wee ram nan kuaar rɛc kɔ min a min ci rɛy diaal naŋ, min ci rɛy diaal naŋ wä run kä buɔyɛ nɛ. Ca wee ram mɔ te dul mi gɔŋ gɔŋ kɔ te dul, dul cäŋ, dul cäŋ nɔ wal kä mi la lɛl kɛ ba kulɛ gɔŋ nɛ. Ca wee te, ca jɔ te, ca kɛ jɔ te dul mi gɔŋ gɔŋ mi yɛ dul ka luny jɔw. Ca jɔ nɔnɔ. Te dul mi gɔŋ gɔŋ mi yɛ dul ka luny jɔw. Kɛ riey mi gɔŋ gɔŋ, riey dɛ bä te mi gɔŋ nɛ. Kɛ riey mi gɔŋ gɔŋ nɛ, mɛ ciɛ riey ka luny jɔw. Ca kulɛ wee tɛ̈t, kuɛlɛ wee ŋän cɛ rɛc kun kual. Ciɛ ji̱n gal luny jɔw. Bɛ munɛ kɛ kueŋ kueŋ ni jiɛth kɛ. A jɛ, ciɛ ji̱n gal luny jɔw, cu nyieny kɛ na, ciɛ ji̱n gal luny jɔw. Ɛn ɛ wee dhol te rɛy tɛ̈r kui̱ ɛ kac. Dhol te rɛy tɛ̈r kui̱ ɛ kac. Cɛ la tɛ̈r ram nan kual rɛc wä run cɛ rɛ kɛ ram te dul mi gɔŋ gɔŋ te dul ɛ cɛ dul gal luny jɔw. Kä tɛ̈r riey mi gɔŋ mi yɛ riey gal luny jɔw. Wa, tɛ̈r kuɛlɛ wee ŋän. Gal luny jɔw cakɛ wee ji̱n. Kɔn nɛnɛ wur nan kual rɛc wee. Ɛ wur ma cä dɛ kɛ ji̱ lɔ̱ŋ kä tɛn kɛ dul mi yië dul mɔ te ji̱ mɔ kä tɛn riee mi riee dul mɔ te thu yiër. Wa kä tɛn cia cä kɛ ciɛ ni ji̱n bɛ ŋut dɛ kan. Wa jɔ tɛn ciɛ ni ji̱n. Ɛ jɛn tan a thin nɛnɛ. Ɛn ɛ wä ko̱r tɛ kä Wulaŋ lar ɛ ram mi kui̱ kac ram mi gɔaa mi ŋa̱thä. Cɛ lar ŋä wä ko̱r tɛ kä Wulaŋ. So ciɛ läŋ, ci ko̱r cɛ yiëth kä kɛ. Kä ko̱r rɛ pa yɛn ciɛ läŋ go̱rɛ wä bia jɛ report gɔaa bia la na gɔaa ŋu mi ci tuɔɔk thin. Yɛn garɛ ciɛ läŋ diaal te raar wun mɛ kä America mɛ kä Australia kä Canada mani yɛn nyɛrɛ ciɛ läŋ. Go̱rɛ wä nɛnɛ bia jɛ nyɔɔ luc kɔ ŋa̱c jɛ tiakɛ show ni bä wɛ luɔc jɛ thin bä mi cia guic ɛn wä cia kɛ bi jɛ kä ni tiakɛ show ni bä tiakɛ gat ciɛ läŋ ti gɔw tekɛ show ni. Derɛ jɛ kam kä bä and then dee bɛ nyɔɔ lɛ naath kɛn dee nuɔrɛ dee kɛ liŋ kä wä ɛŋu mi ci lar ciɛ läŋ. Ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy ciɛ läŋ yom di̱ŋ jathin. Nyam kɛl mi gɔaa mi ŋäc ruac. So ruacɛ kɛ jɛ bɛ bɛ nyɔɔ lɛ naath ɛn wä nɛnɛ. Ɛŋu mi ci rɔ lɛr rɛy ciɛ läŋ kä ma gɔaa wunɛ bä then bia bä jɛ kä nɛy bi nɛy bɛ nyɔk kɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱t ti ɔ kiɛn wä ciɛ läŋ cikɛ te ko̱r. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ kɛl mi gɔaa kä wä nɛnɛ naath. Yes, that's true. Bi kɛl mi gɔaa kä wä banɛ information nɛ kɔn banɛ kɛ share. So mani yɛn garɛ ga ja ti kɔn ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä yɛ. Go̱rɛ wä bia dun lal ni bia dun dul yɛn diaal bia tɛr ko̱r mɛ kɛ lɔc kɛl. So bia nyɔl lu nɛ bä bia nɛ kam information ti gɔw kä wä ko̱r rɛ ga ja cɛ wä di. Wucan man yaŋ jathin, wucan man yaŋ jathin bä derɛ kam jɛ derɛ nyɔk kuen gɔbä kɔn nɛ nuɔ dial ti nɛ kɛ media bä derɛ nɛ wä liŋ kä jɛ bä. Aram mi cia guic, mi cia guic kä wä bia kam information kä kɔn dial ɔ. We are okay. Ɛn ran kä nɛ guic nɛ nyin kɔ kä share nɛ kä luäŋ nɛ rɔda. So thilɛ ram kɛl mi kuakɛ cɔl nɛ nɛ ram mi ɛ ba kam ni ŋu ŋän ɛ ŋän kä rɔadɛ kam jɛ ŋän nɔ ca yɛ dee cɔl yɛn dial bɛ jɛ information yɛl kam kä ŋä. Min te kä Bentiu jɛ nɛn min ci lat kä Bentiu pan. Ci lat kä Bentiu pan. Tɛkɛ kä ŋut ɛ thin tɛkɛ ni ti jäl kɛ tat cɛrɛ. Ni ti jäl kɛ tat cɛrɛ kɛr kɛ tat cɛrɛ kɛ rɛy car min diit kä Bentiu. Ca na duay mac ɛ kɛn na kɛ car bä kɛn duay kɛ na mac wi̱i̱ car. Kä wur kɛ kɛ tat cɛrɛ cɛrɛ kɛ wur na ni mɛ wur ɛ wur kɛ mɛ riŋ kɛ rɛy lɔkä. Ɛ jɛn ca lɛl ɛ kɛn kä Bentiu lɛl kɛ rɛy dɛ kɛn. Ɛ la bä la riŋ kɛ rɛy na ba car duay mac kä waŋ kɛ cieŋ ti kɔn te wi̱i̱ car. So nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Bentiu kä nɛ tɔk kɛ ji̱ kumɛ. Lɛl kɛ rɛd kɛn la bänä kɛn bikɛ ri̱ŋ rur kar biɛnä kiɛn ba na duay mac kä ri̱ŋ kɛ piny kɛ pɛth kä waŋ kɛ cieŋ kɛ pɛth kä nyɔar loc thor biɛlä kä bar kɛ rɔ̱diɛn. So ko̱r ca lɛ pac jiɛ kɛn wä waŋ kɛn i̱ cieŋ kä nak kɛn ɛ ca bä kɛn. Ko̱r ca lɛ pac jiɛ kɛn cieŋ mi ca lɛ rɛy lɔk kä kɛn mi ji̱ kɛ wä jɔw yuk kɛ wä päl ni jɔw nan thɔŋ mi cuɔ lä wä bikɛ yiëth kɛ na te di pany ca ko̱r. Mä yiëth kɛ kɛ waya mi ni kɛ yiëth kɛ kɛ di a iwä ni ca go̱r kɛn. Ɛ kɛn kumɛ jan nakɛ nɛ cap ɛ kɛn yɛn cap ti kɔn tiakä Bentiu. Tiɛt rɔɔdun mi cia thor biɛl mi cia kɛn ri̱ŋ kɛ tat ciɛrɛ la riɛŋ ɛ dɔɔr. La riɛŋ ɛ rɛy pi̱n mi nan ba kä la duay rɛy pi̱n ɛn mɛy kiɛn la riɛŋ ɛ bia rɔw ɛ tɔw. Kɛ ɣöö nɛ nɛn tat ciɛt ti kɔn nakɛ naath ɛ kɛn tat ciɛt ti kɔn go̱r kɛ nɛ cap waŋ kɛ nɛ cieŋ ɛ kɛn. Mi ti gɛrɛ ini ku ti tëë ji̱ la yiɛn kɛ cɛn takä mi gɔaa mi tɛkɛ rial ku ti tëë ji̱ kɛ tɛɛ bɛl ku ti tëë ji̱. La yiɛn kɛ kä mi gɔaa ko mi wee wä ben bi rɔ yuth kɛ kɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ so. Ma media allegation bä kä gɔaa bä, Mister Bol Jok Gash, there is no war in Ulang. It is allegation on social media. Uncle Gatwang. It's fine. Mi cɛ la allegation kä media kä gɔaa bä malish. Ŋänä Bi tha̱a̱ŋ gan Wulaŋ ti kɔ̱kiɛn ba la guic ɛ kɛn dɔ̱ŋ allegation kui̱du kɛ dɔ̱ŋ cɛ allegation. I'm not sure yet, but nyin jiɔ na go̱n information. Gaat Wulaŋ bia nɛ fit kɛ information ti gɔw. Ni walɛ dɔ̱ŋ mama mual diaal dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ti bɛ wä jiɛn ni walɛ bia kä lɛ nyɔk luc nɛy. Ma kɛ allegation ni kä gɔaa ni allegation bä thilɛ rɛl, ci gaat Wulaŋ wa gaat Wulaŋ ca dee na kä rɔɔdiɛn. Bä thilɛ ja̱a̱ŋ ko̱ny ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn ni wal cikɛ lo̱c jɔw ca kui̱ ni gaat Wulaŋ thi̱n. Kä Wulaŋ te ni gaat Wulaŋ thi̱n ti kɔn kua̱r lɛ cɔl tɔ̱ dee ni thi̱n. Ɛmɛnɛ gaat Nasir ti kɔn te thi̱n kɛ gaat Nasir ti kɔn kual mɔ yio̱w ja̱ŋ ti kɔn kual yuth dee gaat Nasir yiëë ciɛ mi yiëë gaat lɔkä kä rɔɔdiɛn rɛy lɔkä. So kɔn nɛnɛ den ɛ ja avoid. Ɛ jɛn ɛ kualɛ kualɛ rɛy mëëdan ko̱r jäŋ mɛmɛ a cɛ go̱r ni ɣöö bi yiëë ni kɔn rɛy dhɔran. Ko̱r jäŋ la go̱r ɣöö banɛ wä raar. Ko̱r jäŋ la go̱r ɣöö banɛ wä raar. Ko̱r jäŋ cɛ go̱r ɛ bi yiëë ni kɔn kä rɔɔdan. Banɛ rɔɔdan kulɛ moc. Kɛ mual diaal cɛ go̱r ba rɔ moc kɛ ri. Ko̱r go̱r ɛ wä kɔn. Mama mual diaal malɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ gat tam. Cia thiaŋ mal. A te thiaŋ mi gɔaa gat kä pay bɛ lät bä yɔ. Thila rɛ, thila rɛ, ni jɔk. Jɔk ni ji̱n ɛmɔ thuɔ̱k na ko̱r ta̱a̱. Ɔ, kä tɛ ram mi ciɛ kɔr ci na. Cä juat dee wec ɛ ka yɛ ram mɔ ni jɛn bɛ ŋärɛ jɔn ni duŋ ciɛ jɛn cä dee bɛ rɛc. Okay, okay, okay. Ka juat tɛ dee wec ji̱ dhɔaarɛ ka kä wec ɛ cual i̱ burɛ biɛni. Kä kɛn ci nɛ yua̱r ruac kɛ kɛ kɛn ji̱ dhɔran gua̱a̱m yi kä Wulaŋ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn. Duni wä wa wi̱i̱ gua̱a̱ lo̱ŋ ɛ kɔn. Ɛ jɛn, ɛ jɛn la. Taŋä kulɛ jiök i̱ yɔm mi wä wä thuɔ̱k i̱ yɔm bi nɛ i̱ kulɛ nyɔk ɛ yɔ̱ɔ̱t ikä. Gɔaa ni jɛn ni walɛ ku bä raar ni information. Gɔaa ni kuäär mal puɔth yɛn kuɛ nyɔk ɛ gäk raar gatdä. Go̱o̱rɛ ji̱ ba bi dit ŋä yɔrä kä wa thuɔ̱k mi wä nɛn cä thuɔ̱k di dhururi important go̱o̱rɛ ji̱ lɔ. Gɔaa lɔ, gɔaa, gɔaa bi yɔ̱ɔ̱t ikä. Ci lɔcdä tɛth. Mama mual diaal jɛ nɔn cɛ confirm ɛn wä na kɛn ko̱r kä Wulaŋ. Cu ji̱ ram ina ni gɔr ni yɛ kɛn ni ɛ ci na nyin kä Wulaŋ ŋɛn ku dɔŋ ti kɛ Wulaŋ dugulä dɔŋ cɛ nyin Wulaŋ kɛlɔ. Dɔŋ cɛ nyin Wulaŋ diɔ ga̱y ni yɛ dɔŋ ti kɛ Wulaŋ dugulä. Dɔŋ ɛ Wulaŋ ja̱a̱n kɛ dɔŋ ɛ Wulaŋ mi te rɛy tɛ̈r wä nɔmɔ kä Wulaŋ ni bä dee te rɛy ja̱a̱n bä. Kä dee te Wulaŋ rɛy tɛ̈r. So dɔŋ cɛ nyin Wulaŋ te rɛy nuɔrɛ mɔ dɔŋ ti kɛ Wulaŋ dugulä. So jɛn cakɔ bi gak kɛ ji̱. Kä cakɔ ji̱ bi jiök ka i̱ jɛ bä. Bakɔ jiök ni ji̱ nɛnɛ kɔn ti nɛ kɛ news ti gɔw ti nɛ kɛ good source. La lat kɛ jɛ kɛn wä ti na ko̱r ti nɛ jɛn ci mama mual diaal mi cɛ liŋ cɛ yuar. Kä cɛ wä jɛ la thuɔk ku la jiök na yɛn malum mi cia jɛ. Ɛn wä gui yɛn ɛ cɛ gua̱a̱dɛ kɛ ŋä yɔni. Dhɔran biɛl nyɔl i̱ thok. Kö malumat takä mɛr kɛ mɛ kɛ ti la no̱o̱ŋ kɛ ni kɛ live na. Mi gui cɛ rɛ mi cɛ nyin gua̱a̱d bi telephone du kan bi yuar piny and then bi na nyɔl i̱ thok mi gɔaa bä. Lakin cu but thilɛ ko̱r kä ti kä Jubɛ. Cakɔ ji̱ bi lar kac. Bakɔ jiöni ji̱ nɛnɛ bakɔ lɛ kɛ lel tɛɛr da lɛl kɛ tɛɛr nɛnɛ kä liŋ nɛ kä dhol mi kui̱ kac. Bakɔ jiöni ji̱n kui̱ kac. Lakin la di cɛ thuɔ, but kui̱ kac. Banɛ kɔ tɛɛr nɔ. Bakɔ ji̱ la jiök kɛ wurɛ kui̱ kac puc, lakin la di mɛ cɛ thuɔ. Ɛrɛ bi ku liɛŋ thin, cakɔ ji̱ bi lɛ kuɔ. Ɛrɛ bi ku liɛŋ thin ɔ thok nuɔrɛ, cakɔ ji̱ bi lɛ kuɔ. Ba ji̱ jiön la di ni la di, guic nɛ ɛ thuɔɔk puc, lakin guic liŋ, guic nɛ yɛ cɛrɛ mɛ ciɛ kac. Dee la thuɔɔk puc ciɛ kac, lakin guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk. Ciɛ kac, ba jiö ciɛ kac, but guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk. So that mean, banɛ tɛtɛr nɔ, bakɔ ji̱ jiö guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk, but ciɛ kac kä ji̱. But guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk. So jɛn an bakɔ lar ji̱ nɔ, jɛn an bakɔ lar ji̱ nɔ, thim di̱n bakɔ lar. Ɛ jɛ nɔ. So mistake la tuɔ, but la jɔk ni jɛ rial kä. Jɛ ndie kɔ lar ji̱ nɔ. Jɛ nɔ. Go lar kä kɔn dial. So right mi gɔaa nɔ. Thank you, thank you, guy one. Ci guy one cɛ lar kur ja thin da di fany kä ŋut ɛ wɛkɛ. So thank you, ni kɔn cia ŋä proof kä cia ŋä jakä wä ci lɔ tɛth kɛ yɛ kɛ wä cia proof ni nɛ kur ja thin. Cu nɛ ti kɔ lar kɛ jɛ kur cɛ ti thin. Ɛn kuanɛ kɛ lɛl wä dundiɛn cɛ kac, but ganɛ kɛ wä lat yɛn mɔ cɛ thuɔ, but cɛ kac nundun, but cɛ thuɔ lat yɛn mɔ. But kuanɛ ganɛ kɛ kɛ. Kɔn kɛ la jiön ɛ cɛ thuɔ̱k lat yɛn ɛmɔ. Ti yɛ kac. Cia kac ni jɛ. Ko different between kac kɛn wä nɔn lat mɔ cɛ thuɔ̱k. Ɛŋɛn tekɛ different kɛ thok Nuɛri mi di̱i̱t ba dɛ guic ba tekɛ different wä ŋa lat mɔ cɛ thuɔ̱k. Kɛn wä ŋa lat mɔ cɛ ɛ kac kä ji̱. Jɛn sister bi jɛn nyaadɛ bi jɛn. Jɛn nɔ. Nyieth, what I was saying is ɣän ɛn tɛ ko̱r kä Ulaŋ. Ci gar kɛl wä ben cɛ bi gɔ̱a̱r nɛnɛ ji̱n ruac lat imɔ. Kueŋ la jiɔ kac cɛ kulɛ nyɔ jiɔ ɣee ma ɛ kac kä ji̱n thi ji̱ kac ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱n thi ji̱ kac ban lat i̱ cɛ gua̱dɛ. So cɛ kulɛ nyɔ ji̱n lat i̱ cɛ gua̱dɛ but ji̱n thi ji̱ kac kualɛ nyɔ ni jɛ lu jɛ wä jɛn ram mi thi kac. But ni lat i̱ cɛ gua̱dɛ. So jɛn thok nuɔri min di̱i̱t ɛnɔ bi rɔ ku moc thi̱n kɛ thok nuɔri ɛdan. So ŋän bä pee wun cɛ bi wä lɔŋ bä jiɔni yɛn ɛn guɛcni ɛ duŋ Ulaŋ thɔɔk bi thɔk kɛ jɛ. And then walɛ ba yɛ nyuɔth brief. Njɛl, thank you. Ba yɛ nyuɔth brief ni walɛ ma mual dial kɛ mi wɛk kɛ jɛ kä ŋän walɛ and then bä na bi nyuɔth brief ɛ gɔaa ma wä ci wek kɛ jɛ. So jɛ lat mi an ɔ ko̱r mɛ ɛ ko̱r mi jiɛ cɛ ko̱r mi gɔaa kä kɔn bat ɛ ko̱r. Kɛ ɣöö yiëë kɔn kärɔ̱dan ba thilɛ ŋu ba thuɔ̱k bikɛ thuɔ̱k thurwalä. Ba ŋa̱c kɛn cieŋ kɛ lo̱ kɛn cikɛ la thurwalä janä. Ɛn jɛ nɔ cuɔnɛ gakɛ kɛ dee lial ni jɛ nɛ math. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl kä bia niɛn mal kä bia but kɛ mal. Banɛ mal wä mal lɛ nyɔ gor ni walɛ cäŋ dara walɛ kɛ thiaŋ ni walɛ. Mi ci tuɔk kä mi ci lar kä Ulaŋ kɛnɛ mi lɛ rɔrɛ ka jaw. Please go to detail information ma ji̱n dhol ka jaw. Please mi wi̱c jiɛ message mi ti Gambɛlɛ kɛ ti piny go̱rɛ go bi detail go bi kɛ go̱r bi kɛ jɛ kä ŋä mi wä tɔy ni ŋä fany ko bä beni lɛ dɛ bä tɔy. Mi wä tɔy ni ŋä ni walɛ please ja kɛ kä ŋä kɛ ja mama dɛ bä ruac thin walɛ. Ɛ jɛ nan go̱rɛ kä yɛ nɔnɔ please mi wä rɔdɛ lɛl ni jɛ. Ɛ ra la gɔr ra la report mi gua cäŋ lat ni jɛ kɛ math kɛ jɔw lɔrä lɛrɛ kɛ jɔw wä ko̱r cɛ teni ci ma tuɔ biɛ bany ŋä. Nɛnɛ cɛ go̱r kɛ wä ciɛk kä cɛ go̱r kɛ wä wut kä cɛ go̱r kɛ wä nyal kä cɛ go̱r kɛ wä dhɔl go̱r ɛ kɔn diaal. Go̱r malumat ɛ kɔn diaal cɛ ram kɛl. Cɛ go̱r kɛ wä ciɛk mi kiri ŋä jɛ kä Facebook biɛ jɛ biɛ bany kä WhatsApp mi ti kɛ WhatsApp dɛ kä mi thil ji̱ WhatsApp dɛ bany ni ŋä kä Facebook. Bany ni ŋä kä mi cɔalɛ Messenger biɛ bany ŋä bɛ bi jɛ. Kɔn diaal go̱r ni jɛ malumat ti kä Egypt ti kä Cairo nya tuay mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa mama mal ma di lɔŋ tuay tuay mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ mama. Kɔn mi guic kɔn ɛ wä malum duram kɛl ciɛ duram kɛl ɛ kɔn diaal. Gat män lɛw mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ ɣös thok mal ma dit lɔŋ. Short bora, okay. Kuɛ a gɔar dee kɛ detail mi gɔaa lɔŋ. Gɔar a jɛn kɛ detail mi gɔaa ciɛ ni ti kɔn cia gɔar. Kä yɛn ni wä ti kɔn tia piny thɔŋ mi. Ko̱r wä diɛɛr bä. Gɔar a jɛ gɔaa. Ko̱r short bora gɔar a jɛ gɔaa. Bi nɛ kul bä nyɔl lär ji̱ wee muɔn ɣöö ɛn ko̱r wee nɛnɛ, wee nɛnɛ, wee nɛnɛ. Muɔn kɛ tham yɛn diaal. Ɛ Sweet B mal ma di lɔŋ ma, mal ma di lɔŋ nyaadɛ, mal ma gɔaa lɔŋ nyaadɛ. Muɔcä kɛ tham ka London ɛ Sweet B. Nyam nyan wärä min gɔaa. Mi la la ni nieth ti gɔw. Mi ci nin. Yɛn nyin wä diaal cia nin. Yɛn nyin wä diaal cia nin. Cia nin, cia nin. Muɔn kɛ tham mama, mama tham, mama tham, muɔcä kɛ tham, mama tham, muɔcä kɛ tham, muɔcä kɛ tham. Muɔcä kɛ tham, mama tham. Muɔcä kɛ tham. Nya Nasir. Mama, mama tham, muɔcä kɛ tham, nya Nasir pany, muɔcä kɛ tham. Muɔcä kɛ tham. A jɛ nɔ, banɛ lɛ jiɛ nɔ walɛ, banɛ lɛ bi muɔk nɔ walɛ, kɛ ti ŋuan ti kɔn ba bi lɛ ben nɔ walɛ. Ko go̱r nɔ detail, ŋa la nɔ ko̱r jathin, ba bɛ go̱r nɔ detail nɔ. So, ba bɛ go̱r nɔ detail, ba bɛ la ti yio wanɛ detail go̱r. Cɛ liŋ puc tɔ ko̱r kä ciɛ liŋ, wanɛ detail kwanɛ kɛ go̱r, ko̱r wɛɛdi. Please, don't forget, the information are very important. Goro bikɛ la bany ŋä ji̱ ram mu mi ci kä jɛ ti piny kɛ ti kä Jubɛ. Goro bikɛ bany piny ti kä Uganda, ti kä any situation kä Uganda, kä Libya, gua ti thin ti Khartoum. Mɛ tɛk situation mɛ guiyi ci nɛn ci mɔ guadɛ goro biɛ bany ŋä kɛ voicemail, and then bɛ bi jɛ kä voice, Khartoum wɛ adi thin, kä Egypt, kä Misir wɛ adi ko juɔc kɛ yɛ, juɔc kɛ yɛ, Misir. Ba bä la na bä wä nɛ Misir kɛn juɔc kɛ wä nɛ kɔn nɛ kä Misir. Ba kɔ bä lar bä kä kap kɛ na kɛn. Mi tia kä Europe bä. Bia nyin kun ba kɛ bä lar bä. A jɛ nɔ. Nya diɛŋ mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ, Hanɛ diɛŋ mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ kä Canada mal ma di lɔŋ. Cɛ lɛr kä mal kä Canada, cɛ lɛr kä mal in ji̱ Canada. Cäŋ kuɔth col mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ. Jɛn gɔaa ni ɣöö information ni banɛ kɛ share kä banɛ kɛ lat. So mi wiaa gua̱c jɛn walɛ, please gather information. Mɛn yɛn ji̱ Masir Nyatuay, please, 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 please. I love you so much. Please go̱r ɣöö nɛnɛ yɛn bia banɛ malumat banɛ kɛ go̱r. I love you, all of you so much. Ɛn bia malumat bia kɛ go̱r banɛ lɛ jiɛn walɛ. Bi Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl kä bia but kɛ mal bä waŋdɛ wä muc ɛn bɛ nɛ lätdä cɛ nɛn ŋä dɔl ɛmɛ. Bä waŋdɛ lɛ wä muc kä tɔt dhɛn mɔ akir walɛ kä jiɛ ɣä malumat cia kä rialikä. Bä kɛ kul bä nyɔl lɛ na. Thank you. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.